Ya, balik lagi di Project 3 Masa. Saya Bayu Oco. Sudah gembul. Saya Cakra. Dan Dias karena harinya masih sama jadi masih belum bisa. Kita bertiga balik lagi nemenin hari-hari kalian dengan obrolan yang gak jelas, lelucon-lelucon yang cringe. Ya sudah dinikmati saja. Bercandaan-bercandaan umum kompleks. Jadi hari ini kita bahas apa? Prostitusi. Kita bahas dulu bahwa sebenarnya kegiatan prostitusi itu adalah bisnis paling tua sedunia. Itu orang jualan kemem. Orang jualan kemem itu Jualan kenikmatan. oh iya, menawarkan persahabatan. Menawarkan pendamping itu bisnisnya udah dari tua banget, dari tahun 1800-an kayaknya, dari kalau nonton film Wild Wild West itu yang Amerika itu ada Cowboy. ya cowboy itu mereka biasanya menawarkan jasa tersebut. Jadi perkembangannya semakin besar, semakin masif, dan kalau Semakin canggih. Makin dan beragam. kalaupun diberantas kayaknya mustahil, karena ada demand pasti ada penawaran, pasti ada penjual. Bukan gitu sebenarnya. Ada pembeli, ada penjual. Makanya selama orang yang beli masih ada, yang jual ya tetap akan ada aja seberapa pun razia dijalankan. Beberapa negara sudah mengawasi peredaran atau bisnis prostitusi ini. Di beberapa negara namanya red light district. Jadi sebuah area ditempatkan hanya untuk kegiatan tersebut. Jadi mereka nggak boleh berjualan atau menjajakan kememnya di Tempat lain. di luar area itu. Dan orang-orang kalau pengen ke sana memang harus umurnya di atas 18 tahun atau di atas, itulah ada aturan umur yang boleh ke sana, nggak semua orang datang. Tapi prostitusi ini kan sekarang ada dibawa ke sistem online kan. Jadi kayak proses online kayak yang Cakra bilang tadi, open BO. Apa sih namanya istilah BO itu? Bidding order apa buying order? Apa ya? Ya istilah pokoknya ada yang pernah cerita atau pernah saya baca tapi lupa, nggak pernah open BO soalnya. Booking open kali ya? Ya itulah pokoknya. Jadi yang tahu di komen ya, open BO itu apa ya? Maaf kalau kita salah ya. Soalnya kita tahu, bukan soalnya pelaku. kita Kita cuma dengar-dengar aja. Dengar aja. Ini karena permintaan aja kita bahas hal yang Sebenarnya kita out of literasi nih. Padahal kita mau bahas itu loh. ISIS kan tadi. Iya, tapi karena banyak permintaan buat bahas prostitusi ya udahlah. Nah. Ya. Sebenarnya tadi Cakra bilang mau bahas ISIS, terus Pak Mul bilang kenapa nggak kita bahas kitab agama aja, biar mendidik para viewers kita ini dengan sesuatu yang lebih bermanfaat. cuma karena tampang kita nggak cocok. Cocok juga, muka mesum ya udah. Permintaannya udah Oh, masalah yang prostitusi. mesum-mesum aja. Yang lokal aja. Tapi yang lucu masalah ini dulu si siapa ya, Bapak Tifatul Sembiring apa Menkominfo yang nge-like artis JAV. Postingan artis Oh itu JAV. sih parah itu. Trending itu di Iya. Ya gimana sih? Adminnya ini gimana sih? Iseng apa gimana sih? Adminnya bocor. Itu lupa ini tuh, lupa change account, switch account. Astaga. Kepencet. Kasihan kan bapak itu jadi namanya jadi booming. Nggak rusak sih tapi viral. Viral jadi. Itu marketing yang luar biasa sebenarnya. Pak nyalon lagi dong. Iya, biar itu yang di Twitter yang JAB itu masih tetap dilegalkan.
Mungkin bapak itu salah klik tuh. Kan Iya. ada clickbait itu mungkin. Nah. Oh iya benar. Atau enggak lagi nonton apa namanya bola, streaming bola kan biasanya muncul kan? Poker gitu ya. Poker ya. Nggak bisa di close tapi langsung ke Iya. klik. Ya, atau enggak nonton YouTube yang kurang kundung iklan-iklan yang nggak bisa di skip tuh kurang ajar. Yang bisa bikin berubah website. Iya kan Nah, jadi yang paling pengen banyak pindah yang website kan? streaming lah. Iya kan jadi pengen pindah website jadi. Jadi buka Twitter jadi. Iya dari itu jadi malah buka Wikipedia. Wikipedia. Pengen tahu siapa sih cewek ini. Young Russian girl. Looking. Itu dah. Itu iklan paling banyak tuh. Itu iklan beasiswa. Yang Russian girl looking for ini balik lagi yang cewek-cewek kerja pulang sampai pagi itu sama Jess. Nah, itu dah karena tekad dia kuat. Makanya dia daripada dicemo sama tetangga pulang pagi, makanya dia bikin online aja. Atau Kalau dia- nggak itu bikin akun Bigo. oh iya bener. Itu dibayar pakai bintang tuh. Iya. Flowernya dong, flowernya. Aku Aku nggak punya akun Bigo, aku nggak main Bigo. Tapi ada juga yang dengan teman aja. akun sek gitu yang dia aku gesek nih, aku gesek. lewat video gitu Main tapi gitar ya, main gitar ya. jadi pemirsanya tuh harus ngirim gitu, Iya. ngirim uang baru Kalau mau buka, nah Iya. kayaknya sih gitu sih diceritain sama teman-teman lain yang suka, tapi saya enggak. berita-berita yang Thank viral you seputar mobilnya, kan ada kayak stiker mobil itu. Set. Habis itu thank you keselnya. Aku gesek nih, gesek. Kata teman itu. Iya emang kata teman. Kata korigor. goyangnya mana gitu. Sap nih. Iya bigo Ya kan Dulu sebelum Bigo itu di TV udah ada loh yang kayak gitu pak. ya Dulu biasa saya tengah ingat- malam Iya sambil nunggu bola kan. sambil nelpon itu Yayan ya, Yayan. Iyan, Iyan tuh tante tuh. Sampai sekarang ya. Gini. Tapi juga- maksudnya sampai sekarang masih. Ada Yayan artis sebelum itu. bigo itu yang pertama itu Camfrog. Oh iya Camfrog. Camfrog. Dulu ada temen yang cerita sih Camfrog. Camfrog Sontogan. Putu Suantara ada di episode yang sedang udah ada sih orangnya di Ya. episode apa ya udah naik ya Pak, ya? udah Udah. Itu Itu orang itu Camfrog mania mantap. Camfrog mania. memang banyak yang My Camfrog, my banyak yang lifestyle. banyak yang disalahgunakan Iya sih. aplikasi. Itu sebenarnya tujuannya buat broadcasting aja Nah, kan kayak sama ah. kayak Twitch sekarang, Ah, apalagi YouTube, YouTube. ya. Cuma YouTube memang sensorshipnya keras. ah. Tapi ya kayak gitu ya nggak ada sih. TikTok bahkan juga ada yang kayak gitu kayak yang bikin. Mbak, saya nggak main TikTok sih. Toktik. Saya nonton aja. Yang paling favorit pak. Uber. Itu aja. Karena lagi viral. Membahas yang viral. I want to say so. Iya. Tapi yang paling heboh online prostitusi kan yang artis. Yang Yang prostitusi artis artis online. oh ya yang Itu yang berapa paling- 68 juta. Dan harganya pun Iya. Banget pokoknya. Yang namanya ini bidadari itu. ah, Inisialnya Vanessa Angel. Tuh. Oh, itu namanya. Sekarang dia udah tobat katanya. Iya, tobat online. Sekarang pakai door to door. dan korbannya pun luar biasa. kelas atas. Bayangin aja ya pas baru bangun tuh tok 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 Ting tok. tong gitu. Mas. Ada bas. ada yang ojek online. Mas lagi. Katanya nyari pemandu. Yang Waduh. pengen tahu siapa Mbas di episode sebelumnya. Bas. Itu Mbas karakter paling Sebab- bagus. Ada Mbak Vanessa. Kenapa Mbak itu? Mas mau trial dulu apa langsung bayar? Kita ada jual barang nih. Ya, itu dah. Lubrikan. Lubrikan Saya panggil teman saya. ini lubrikannya buat apa tuh? Jangan keluarin itu kan dildo yang gede. Terus mikir kan, kok
masih muda kok pakai lubrikan. Apa ini? Perasaan gue enak gitu. Ini bukan buat saya, pasti buat sampean. Terus dia manggil temannya, yang nyoba ini datang tuh. Besar. Sini. Langsung dikempit. Bonusnya. Karena udah member gitu bonus. Gimana Mas? Ini jadi trial atau langsung aja beli barangnya? Cancellation tidak ada di pilihan ya. Astaga. Aduh. Ya. Tapi juga kadang diselubungi dengan bisnis pijit memijit biasanya. Wah. Iya. Pijat tambah-tambah lah istilahnya. Jadi ini gini. Gini, tambah-tambah. Banyak cara mereka. Iya. Nah itu dah semakin kreatif dia. Jangan-jangan nanti jualan geprek juga. Misi Mas mau geprek di sini apa di rumah? Aduh. Saya ngulekin apa Mas yang ngulek? Geprek plus. Loh, geprek sekarang udah plus loh. Maksudnya cabenya plus berapa cabenya Nasinya. gitu ya, nasi plus nasi. Kalau di sushi online datang ceweknya pakai karet 3. Kan cabenya 3. Karena pedas. Kan mintanya yang pedas, Bang. Baru pedas. Ya. 3. Goyangannya. Karet. Di leher. Oh, bener. Iya, Sesuai pesanan. Goyangnya pedas sih. Atau enggak bajunya robek dikit. Nah. Kalau nggak dia pakai cosplay baju cabe tuh. Misi Mas. Nyari yang pedas. Dia nelpon. Mbak, saya pesen 2 Mbak ya. Yang pedas 1. Yang pedas dirobek aja biar tahu bedanya. Bajunya robek dikit. Saya Oh, Sesuai yang pesanan. pedas. misi Mas pesan 2 ya? Yakin. Aduh. Karena masnya beli 2, saya kasih gratis 1. Ya coba Mau lubrikan. manggil saya lagi. Aduh nggak bosan-bosan Mas ini. Aduh. Tapi Ya. tapi kalau bisnis seperti itu kayak fast food bisa juga ya. Datang Andre, welcome to Burger King. Ya. Mau pesan apa? Pesan yang mana? Kan banyak fotonya. Iya kan banyak fotonya, tinggal tunjuk terus. Iya emang gitu. Ini mau paket 1, paket 2, paket 3. Kan dulu kan gitu. Kalau pergi mijit dikasih lihat fotonya. Iya. Ini Kata kan teman. Iya, maksudnya orang-orang wah, cerita ini kayak bagus gitu nih, sih. muda nih. Iya. Pas buka terakhir buku itu tahun 1970. Gak pernah diganti. Cetak aja. Cetak aja. Keluar udah tua. Iya, Mas, itu buku lama. Nah. Foto saya 30 tahun yang lalu. Itu saya waktu pertama di sini. Waktu baru daftar kan kalau ngelamar harus ada foto 3x4. 3x4. Sudah berapa lama kerja di sini, Mas? 10 tahun. Buset. Biasanya. Ada nggak sih prostitusi LGBT gitu? Enggak sih kayaknya. Mungkin di daerah-daerah LGBT ada. Pasti ada. Ya. Kayak yang Ada. Gibar aja ada. Masih ada. ya kalau gay bar kan mereka tidak menawarkan jasa seksual. Mereka memang sexually induced. Mereka maksudnya menampilkan something seksual tapi tidak dijual seksualnya itu. Cuma yang kayak tadi Pak Bul bilang nih, kalau di Sarkem atau di Doli kita jalan-jalan di gang tuh cewek-ceweknya nongkrong semua kan pakai baju seksi-seksi. Ini kita masuk ke tempat yang gay itu cowok-cowoknya berotot semua pakai CD aja, CD segitiga lagi. Berotot gitu kan. Serem-serem gitu gimana? Etalase. Dia etalase tuh. Apa lu? Itu tempat prostitusi apa gang preman? Nyoba nggak lo? Oh itu ngeri tuh kalau datang foto-fotoan terus nggak nyoba, dihajar. Keluar dari kamar dan tarik lagi. Tolong. Tapi itu kejadian kan di Indonesia yang ketangkep satu kamar apa satu hotel itu mereka gay semua. Jakarta ya? Gimana sih yang pernah berita itu? Oh, Iya nggak sih? apa sih Alexis ya? Apa?
Alexa apa di mana sih yang Pokoknya mereka cowok-cowok semua? ya tempat gym kan. Iya, tempat gym sama sauna ya. Iya. Terus tiba-tiba baru dibongkar mereka seksual party, Prostitusi berotot semua. Kasihan. parah. Kenapa kok Bapak sedih? Kok Bapak sedih? Aduh. Padahal Mau yang normal-normal. Tapi ya itu namanya ya Kan pilihan hobi. Ya, pilihan. Oh, hobi. Itu bukan hobi. pilihan hidup. Pilihan hidup. YOLO. Adalah. Oh, dulu gitu kan sih pilihan hidup. Ini adalah jalan ninjaku. lagi kayak gitu. Aduh, jemuran. Aduh, Pak, baikin dong. Aduh. Karena udah banyak ya informasi tentang itu. Jadi Nah, mereka semakin berani sekarang mengeluarkan. Ya. Jadi muncul ke permukaan lah, mulai Ya. muncul. Cuma ada beberapa pelaku yang berkecimpung di prostitusi duniawi itu nggak bisa bahasa Inggris. Bahasa Susah. tubuh. Iya. Yang penting bahasa tubuh. Karena itu bahasa universal, Pak. Semua orang tahu. Ya, tapi masa mereka datang gitu kan pakai bahasa Inggris. I would like to have a lady. Mau apa sampean? Kamu ngomong apa? Yang penting jempol kejepit. Terus dia, I want to have laid. Apa sih apa? Get laid, have sex. Oh, sex. Iya. Sex. Cuma tahu itunya Ya, sex. aja. Oke. Terus dikasih gambar. Kalian kan cuma tahu seks, uang. Mau pakai bahasa apa aja dia tahu ya. Seks, gambar. Terus ditanyain mau sekarang apa nanti? Terus dia bilang, Oh, sekarang. oke, Sekarang mau Mister. manggis. Terus dikasih manggis. Oke, Mister, tangannya mana? Dipegang tangan terus gitu. Aduh. Sinister tangannya ya, tangannya dipegang. Gitu. Oke. Iya. Gitu. Oke, good. Udah. Good. Misternya bingung aja berdiri. Tangannya gitu. Oh, gini ya. Orang sini kayak gini. Ini hamilnya apa? Kalau Bapak melihat bisnis ini dulu gimana, Pak? Kalau dulu sih prostitusi itu masih ya Di tabu komplek ya? lah. Istilahnya komplek. Nggak terlalu banyak lah. Iya. Kalau dulu masih nggak terlalu seperti sekarang sebenarnya. Dulu. Nah, perkembangan zaman Tabu. ya karena orang juga masih merasa itu hal-hal yang Tabu. dan memang tidak baik lah kalau dipikir. Baik kalau dilakukan dengan baik dan benar. Cuma ya karena itu mereka sebenarnya mau berhenti cuma permintaan. Ya seperti kita ini. Demandnya Seperti kita ini. Kok tutup? Kalau tutup malah diteleponin. Iya. Mana sih kok nggak buka, ditungguin. Terus yang aku bikin penasaran itu maintenance-nya gimana ya? Apanya mainan? Kan tiap bulan mereka ada ini. Ada turun mesin. ada. Itu udah gimana itu? Kan pakai sip-sipan. Jadi Maksudnya Seminggu. perempuan kan ada sirkulasi. iya, mereka Ya, ya, pakai sip-sipan. tutup vacation, Kesya. ambil AL. Makanya mereka tuh dalam waktu kerja tuh nggak ada liburnya. Iya. Karena dalam sebulan dirapel liburnya. Kerja dulu, habis itu dirapel seminggu. Minggu. Makanya langsung bilang, bos, tanggal 5 ini mereka ambil AL ya. Udah, Iya. masukin work days. Nah, Masukin work Liburan days. deh. Ada ambil AL gitu. Terus tiba-tiba kalau ada virus dia libur, tutup semua untuk mencegah penyebaran virus. Pakai masker. yang di maskerin Itu dia pakai masker. Terus kalau mau masuk disuruh pakai sanitizer dulu dicuci. udah perih. Ada lecet. dia libur dia tutup. Tuh.
nggak tutup, biasanya buka cuma dia AL vacation. Day off. Nanti sip yang lain. Ya. Si Maimunah mana? Aduh, Maimunah vacation. Sana. Lagi turun mesin. Nggak jadi dah. Lain kali aja. Baliknya kapan? Seminggu vacation kemana? Ke Thailand, ngapain operasi kelamin? Kenapa mau dari Maimunah mau jadi Mahmud? Kita main ekor. Mau berubah jadi Mahmud. Ya biar cepat dapat uangnya, Pak. Nggak libur-libur. Kalau cewek kan ada liburnya. Aduh, males ah. Aduh. Tiap bulan ngabisin duit aja seminggu Seminggu lumayan pemasukan ya lah. Ya udahlah jadi Mahmud aja. Biar 30 hari penuh. Full, sebulan full kerjaan. 2 tahun cukup lah. Balik lagi ke mana-mana. Dulu juga ada istilah kena gigi uang kembali. Iya. Dipopulerkan oleh itu kaum marginal. Marginal. Itu Pak teh saya dong, Pak. Tapi itu memang zaman dulu sempat juga sih masuk itu karena di tempat prostitusi itu kan bukan cuma ini aja. Ah itu dia kadang-kadang dia datang bulan, kadang-kadang dia cuma nyerpis apa sih namanya? Ini, paket ini panas. Paket lip hemat. service. Pakai paket hemat. Blow job. Bayar blowjob bahasa ininya fellatio. Fellatio. Jadi dia pinter lah istilahnya. Ya. Tapi habis itu keram. Pokoknya dia ngantri 5, satu sip keram, makan nggak bisa. Oh yang keram. Blow job 1.000 gitu. Ya. Kalau ini 5.000. Ya. Kalau mau dua-duanya 6.000 kan. Paket lah. Ini kok kayak toilet umum. Dari bawahnya kena gigi uang kembali. Mandi 5.000, kencing 2.000. Gimana bisa bedain, Pak? Kalau dia pas mandi sambil kencing gimana? Makanya biayanya double, Gus. Oh. Jadi kalau kencing itu cuma 1.000. Kalau mandi itu dari 1.000 tuh bisa jadi sampai 5.000 ke 10.000. Kalau ditanya kenapa mahal sekali mandi? Ya kalau mandi kan kadang sambil kencing. Bayar Beres. sekalian. Sama kayak gitu kan. Jadi umpamanya blowjob aja 1.000. Kalau full service 5.000, pokoknya 10.000 kan. Kok mahal banget? Emang full service gak sekalian semua sama blowjob? Gitu. Astaga. Banyak paket-paket. Ya. Paket B istilahnya. Paket blowjob. Paket B. Jadi yang lagi datang bulan, oh hari ini kamu masuk ke paket yang ini. Kamu ke ruangan Ke sebelah. aja ya, ruangan sebelah. Ke departemen B. Nah, sekarang coba pikir, kalau kita ke tempat-tempat yang benar-benar massage ya, kan ada area refleksologi, ada area body massage kan. Nah, yang area body massage mereka berdiri di sebelah bed, ya kan? Nah, tamunya datang mereka pijat. Yang area refleksologi mereka duduk, Nah, karena kan pijat kaki. Nah, ini kalau yang paket B itu tadi yang blowjob mereka udah buka mulut apa gimana? ini kan Bapak kalau pergi kayak ke bank atau kasir itu kan ada lubang yang masuk. Jadi mulutnya di sana. Dari berapa lubang itu? Dan mereka tidur, yang cewek tidur di belakang itu tidur, kasih buka mulut. Macam buaya. Kasihin doang. Makanya kalau mabuk jangan suka kencing di semak-semak. Suka ketarik. Ketarik sama kuntilanak. Ternyata bencong suka semak-semak. Itu encangnya nunggu. Ini dia. Gitu. Suka banyak jebakan di semak-semak. Mancing. Lagi pipis. Pas lihat wih kok ada orang. Kok enak. Kalau umpamanya nganterin temen ini pipis di pinggir jalan, ditanya di motor, dia pipis apa ngapain kok? Lagi pipis. Hati-hati. Lihat. Teman daerah-daerah renon. Misalnya dengar aja. Bung Tomo. Dekat-dekat ini Pertaminanya. Jalan lurus. Saya soalnya mah di situ tinggal dulu. Oh,
Ada ributnya gitu. Udah kencing, baru mau buka, kok semuanya goyang-goyang. Langsung tutup naik motor. Hei. Aduh. Mengerikan ya. Ternyata dia sembunyi di situ. Aduh. Kayak wig lagi dia. Udah jambak anjing. Susanto. Gimana kalau Pak Jamar rambut ternyata teman kuliah ya? Baru buka rambutnya. Aku butuh hidup. Buat bayar kuliah bro. Aku muak dengan mie. Aku ingin hidup hype. Aku juga butuh tas Gucci. Terus beli tas Gucci cewek lagi. Bukan yang sling bag yang Rich Brian tuh kan? Bukan. Dia belinya ya. NB-nya sebelah. Ya. Aku juga butuh perawatan. Iya. Kalau umpamanya dibagi per divisi kan. Apa yang blowjob tuh dia tinggal duduk udah buka mulut. terus bilangnya gini lagi. Di baru pintu masuk itu. Karena ini tempat blowjob, muka tidak penting. Jadi dia tutupin iya. mukanya. Tahu-tahu cowok. Tahu bencong yang tadi yang mau nyari kerjaan. Bro, gue di sini kan bro. Pas dia udah selesai, pas keluar gini kan. Yang itu udah habis jam tugasnya gini-gini. Cukup lagi. Dia bilang gini, lebih gampang bro, nggak usah dandan, tinggal mangap aja udah beres gitu. Dianya keluar dari tempat itu terus di sebelahnya ada orang-orang gitu. Bro, kesini juga. Gue pikir gak suka ini. Enggak bro, kerja. Wah, jadi apa aja bro? Di nomor berapa tadi loketnya? Kan belum tahu. Jadi apa bro? Sampai kamu tadi ini bro nyoba iya nomor berapa tadi nomor 4 sama maksudnya 4 stesen Section 4 ya bro. udah section 4 juga. Jadi kan dia mencet itu kayak di bank the thread nomor 5. Loket mana? Pergi nyari loketnya. Ada yang lain udah penuh sebelah-sebelah. Saya ngomong lagi mana bro ini. Aduh, bisnis lagi susah bro. Andi? Andi? Maaf, aku kan butuh tas Gucci. Aku juga butuh hidup. Anjing. Tas Gucci-nya belum bayar. Masih nyicil bro. Tiket number 354. Please come into loket number 4. Kayak di Benny. Tiket number 354. Please to loket number 4. Nah, Terus perlu kalau pakai nggak bahasa datang- Inggris lagi. Kalau nggak datang Iya. lewat skip. Aduh. Lewat. Ambil lagi yang baru. Antri lagi. Wah, lama nih. Loket nomor 5 lagi istirahat. Ya, Break. muter. Perbaiki mulut di luar. Ini rokok. Keram, bro. Susah juga silat lidah ini. Terus mereka yang kalau kan customernya gosip kan di depan lagi di blowjob itu mana bro hari ini bisnis, aduh susah bro lagi sepi, yang di dalam juga ngomong kakakmu customermu kayaknya kakakmu. Oke, oles gitu dia. Keram, bro. Terus habis toko tutup ya, toko tutup kan mereka ngantri di toilet buat sikat gigi kan. Habis itu duduk mau pulang di lokalnya. Waduh hari ini rame banget ya. Iya bro. Keram. Masih, ya habis kerja kan sterilin dulu. Sanitize. Nah, itu bisnis baru di dunia prostitusi. Iya. Terus Buat pebisnis itu adalah salah satu cara terbaru untuk mengurangi banyaknya vacation. biar ya di rolling, Ya. rolling section. Terus mereka kira-kira ada jeda break terus makan di kantin ngobrol gitu gosip. Bos kita tuh ambil uang aja kerjanya manajer main HP nggak mau bantuin kerja. Terus biasa-biasanya muncul sistem crunch.
Bantu bro. Section B crunch. Datang sama. Gimana bro? Gede banget bro, bantu. Gede banget. Tolong. Mulutnya nggak cukup. Lama banget nih. Sialan. Giliran maraton. Enggak estafet. Atau nggak kayak gulat. Kayak gue lagi go. Tag. Aduh. Capek ketawa. Tar dulu. Kumur lu. Gimana bro, capek? Lama banget nih, pasti mabuk nih. Pasti mabuk. Pasti mabuk. Yeah. Fokus dong. Ngomongin masalah bisnis gitu, kan ada membership gym anytime. Di treadmill-nya itu ada pemilihan kayak entertainment, kita bisa pilih buat sambil treadmill. Ada Netflix, ada YouTube, ada segala macamnya. Itu bisnis itu ada nggak sih? Jadi kan mulut kebuka, di bawah, di atasnya ada layar dari sambil Netflix, sambil nonton tersanjung kan semuanya. Jadi sedia. Ya itu bikin lama. Tapi Palingan ini ya, member only. Jadi harus gesek kartu member baru bisa pakai aplikasi kayak gitu. Biar membernya mahal. Nah, dia pakai headset nanti suara-suara seksi. Ya, jadi kayak gitu. Kita minta suaranya seksinya si ini kan. Cinta Luna. Sambil denger lagu. Ya, dengerin lagu kan, atau enggak dengar itu ceramah-ceramah. Ada pilihan. Iya. Ceramah agama. Aduh. Susah lah pokoknya bisnis itu. Nggak susah sih. Tadi itu kan bisnis yang paling cepat kaya. Iya, kalau memang didalami dengan ini bisnis selang namanya. Selangkangan. yang terakhir aku baca ada katanya kayak selebgram gitu. Yang jadi prostitusi online. Oh, banyak. Jadi enak banget hidupnya ya. Maksudku dia udah bayarannya besar. Ya. Yang main om-om segimana sih capeknya kalau main sama om-om? Tapi kadang-kadang om-om tuh pakai ini loh, pakai support. Serangan jantung ya. Nih gini deh. Aku jadi ayamnya kan. Om, minum dua dong biar kuat. Masa ini serangan jantung. Atau enggak bisikin aja omnya. Oh, istrinya di sini. Langsung serangan jantung. Om, istrinya video call nih. Tadi aku angkat. Langsung serangan jantung. Jadi Orang justru itulah yang bikin mereka senang. Om. Bisa lah, lumayan. Satu om 50. seminggu ambil 2 ya udah 100 ya. Enak dong. Mau jadi mbas juga. Aduh. Ya. Udah pokoknya. Oke. Jadi itu dia pembahasan kita tentang prostitusi. Ya. Semoga bahagia. Ketawa-ketawa dan Kalau yang pembahasan pengen tanya mendalam boleh, nanti kita cari di Google. Oh iya, kita cariin. Tapi kalau ada yang pengen membiayai kita untuk melakukan penelitian lebih dalam, boleh. Wah. Kita Senang hati. ya kita siap untuk mempertaruhkan harga diri kita yang sebenarnya tidak pernah dan tidak mau, tapi demi kalian supaya mendapatkan lebih detail, biayai kita untuk Demi melakukan research. demi netizen dan viewers, Nah. kita akan melakukan. Kalau memang pengen kita melakukan riset, ya bantu, paling nggak bantu subscribe lah. Endorse. Ya subscribe, link itu, terus Dolly sama Sarkem kalau mau endorse boleh endorse Ya, gitu. alamatnya. Jadi Dan Udah, buat para pekerja seksual juga, Kalian pekerja yang mulia kok. Maksudnya itu pekerjaan, itu Jangan. pekerjaan sama aja. Kita nggak ngejudge. jangan rendah diri, Ya. terus berkarya, Terus kita kembangkan. tadi kan sudah dikasih kita kasih contoh-contoh. kreativitas. Ya, katanya Pak Nadiem kan ini bisnis 2.0. Jadi berkembanglah SDM-nya. Jadi Mungkin nggak online udah ya door to door gitu. Offline. Balik lagi. door to door. Banyak cara.
Ya, Ya. jadi semoga baju dengan usaha, Semoga tetap survive. baju dengan usaha kalian tetap goda om-om. Om-om yang berduit ya, Ya. jangan yang Jangan nggak dibikin berduit. serangan jantung. Hmm. Kami dari Project 3 Masa, saya Bayu Ucu. Sudah gambol. Saya Cakra. Sampai jumpa di episode lainnya, kita bahas yang nyentil-nyentil, yang lain-lainnya yang kita out of literasi tapi Ya. dengan usaha keras kita akan mencoba menghibur kalian. Sampai jumpa episode berikutnya. Bye bye. Bye.